Nyob zoo ib tsoom mloog thiab tsoom saib hmov thiab tshua sawv daws. Ntawm no yog xov xwm ntuj los nag loj dej nyab nyob rau sab qab teb ntawm Nplog thiab nyob rau sab Thaib ntawm Thaib Ix Xas. Qhov nej tab tom pom no yog ntuj los nag loj heev hnub tim 4 txog rau hnub tim 6 lub 9 hlis 2019 no. Ntuj los nag loj dej tau nyab sab Thaib Ix Xas no loj npaum li qhov nej pom ntawm no na. Qhov nej tab tom pom ntawm no yog nyob rau sab Thaib Ix Xas na dej loj heev. Ntuj los nag tau ob peb hnub no ces ntuj los dej nyab tag nrho rau sab Thaib Ix Xas no na. Mas cov tub muab xov xwm tau hais tawm thiab lawv tau tso tawm hais tias ntuj los nag loj dej tau nyab niam txiv pej xeem tej vaj tse no tau puas tsuaj ntau kawg kiag li lawm. Raws li qhov nej tab tom pom ntawm no mas dej nyab loj heev li na. Tag nrho tej zeeg tiaj no dej puv leej puv tag nrho. Ua rau niam txiv pej xeem raug kev txom nyem loj heev. Ua rau tej vaj tse qoob loo tsiaj txhu puas tsuaj lawm ntau heev. Ib tsoom saib thiab tsoom mloog sawv daws, raws li nej tab tom pom ntawm no, muaj huab cua ntuj los nag loj ua rau nyab niam txiv pej xeem sawv daws los yog muaj ntuj los nag ntau qhov hauv lub ntiaj teb no muaj dej nyab ua rau niam txiv pej xeem sawv daws raug kev txom nyem ntau tsav ntau yam. Tsis hais nyob rau Nplog teb xwb, nyob rau sab Amelikas teb los muaj khaub lig cua loj ua rau niam txiv pej xeem tau kev txom nyem, tau txais kev phom sij puas tsuaj los ntau kawg kiag li lawm. Ntawm no yog tej xwm txheej uas ntuj ua, ua rau tib neeg raug kev txom nyem ntau tsav ntau yam na, dej ntuj los nag loj dej nyab zaum no. Raws li qhov nej tab tom pom ntawm no yog dej nyab tag nrho rau sab Thaib Ix Xas na, nyab loj npaum li no na, ua rau tej vaj tej tsev no ploj tag ib txhia, neeg mus tsis tau qhov twg li, neeg khiav tawm ib txhia tag li lawm. Ntuj tau tsim teeb meem rau lub ntiaj teb no muaj kev phom sij, muaj kev puas tsuaj ntau kawg kiag nyob rau lub sij hawm no. Cov dej nyab tag nrho zaum no nyab tag nrho feem ntau nyob rau sab Thaib Ix Xas, ciam teb puab rau Nplog, mas raug kev puas tsuaj ntau kawg kiag pom raws li nej sawv daws tab tom pom ntawm no, mas muaj dej nyab tag nrho tej zeeg tiaj no na, tsis tau kev mus qhov twg li lawm. Thiab tsis tas li ntawd, qhov nej tab tom pom ntawm no yog dej nyab nyob rau xeev Xas Las Vas, nyob rau teb chaws Los Tsuas kuj nyab loj npaum li no thiab na, nyob puab rau sab ciam teb Thaib thiab Nplog no, ua rau xyoo no muaj ntuj los nag loj dej nyab rau sab qab teb Nplog thiab sab Thaib Ix Xas no loj kawg kiag raws li qhov nej pom ntawm no na. Ua rau niam txiv pej xeem lawv tau khiav tawm, nyob tsis tau hauv zos, tau khiav tawm mus nyob rau tej qhov siab, thiab tau muaj tub ceev xwm tej tau tuaj mus pab niam txiv pej xeem sawv daws. Qhov nej tab tom pom tam sim no thiab yog nyob rau sab kheem Cas Pas Xav nyob rau Paj Xes, qab teb ntawm teb chaws Nplog teb chaws Los Tsuas. Tau muaj dej nyab loj heev rau hnub tim 4 txog hnub tim 6 lub 9 hlis 2019 no, ua rau niam txiv pej xeem sawv daws tau txav tawm khiav tawm los rau tej qhov siab thiab los mus rau lwm qhov coob kawg kiag. Ntuj los nag loj heev ces ua rau tus dej Nab Khoom phwj tuaj thiab dej ho tau nyab lwm qhov los thiab ces ua rau nyab niam txiv pej xeem tej vaj tej tsev, nyab tej qoob loo tsiaj txhu raws li nej tab tom pom tam sim no na. Raws li nej tab tom pom tam sim no yog nyob rau Paj Xes, Kuv kheej ces phas xas dej nyab tag tej tsev tej tsheb no li na. Lawv tshem tsis yeej tawm ces ua rau nyab tag. Mas zaum no ua rau dej nyab niam txiv pej xeem loj kawg kiag thiab raug kev puas tsuaj ntau kawg kiag nyob rau sab qab teb ntawm teb chaws Los Tsuas thiab nyob rau sab Thaib Is Xas Thaib teb. Raws li nej tab tom pom tam sim no mas cov neeg tab tom mus mus los los tej no na, nyab tag lawv tej tsev no ces ua rau lawv tsis tau kev nyob li na, tsis tau luag nyob, tsis xav nyob tej tsev no li na, lawv khiav tawm tag li na. Mas xyoo no yog ib xyoo txaus ntshai kawg kiag thiab. Tej xwm txheej no ua rau tib neeg paub tsis txog tos nco ces yus twb khiav tsis yeej lawm xwb. Tej xwm txheej no yog ntuj ua lawm yus yuav paub tsis txog. Cia peb sawv daws mas ho soj ntsuam mus rau yav tom ntej seb ho yuav zoo li cas ntxiv na. Txuas ntxiv qhov ntawm no, qhov nej kuv yuav coj nej mus saib nyob rau sab teb chaws Amelikas lub khaub lig cua loj los raug rau sab Amelikas nyob rau sab sab Florida nyob rau ntawm qab teb sab hnub tuaj ntawm teb chaws Amelikas. Muaj lub khaub lig cua no tau los raug niam txiv pej xeem ua rau muaj kev puas tsuaj puas ntsoog ntau kawg kiag li qhov nej tab tom pom ntawm no na. Kuv coj nej los saib tej xov xwm ntuj los nag muaj khaub lig cua hauv ntiaj teb no los li no xwb. Peb mam ho soj ntsuam mus tom ntej seb ho yuav muaj ntuj los nag muaj khaub lig cua qhov twg mam tham qhia pub sawv daws thiab tso rau sawv daws tau saib. Nyob zoo sawv daws.